kubwatia niguo kurigirirwa n'ibigori byonsi. Mbia mwana sana mwanchi mulia vitaseni kia Ndizi TV ne mambingi anaendengo kualigania asomorobilio wense yoboncheria na leli tukolia ejuma sto kwemanya amange na kia bantu bagendete kubeka namo na pego kwene kia nganko egenderelia bale na konyora engelia yabo ya kirelitko. Mwanchi mulia leli etaria ne Frida Kerubo na sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook na bako tonyora wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News sensemo ya website na bako tonyora wetera www.ndizitv.net ngo kwaliga ni bene elinde tosange asogwamo kwigo mwanchi mulia na bako sangana into kerengere likiago wetera sina mberi gwa screen yago otomanyenga yoko bwatia omurobeli koruna ende mboigo nara yoro chagendete gwonchereria ase sector yobonchereria kondo mwanchi mulia ali tukolia lero nimbwate abageni ase studio abarachi gutumanyanga kibacha gitiba bwate birengerelio bakalebeka amo bagachaki ebyombe ebyabere biko bagendereria ningikeli bagokora ase kiombe kiabo igo mwanchi mulia ntochiko sangana barubwa amange chinga kitogo chuwesemia wetere kiombe kiabo no bonchereri boli bagokora singinchiyo kwene kyanganko enyorera barengere yabo yakerelitko mwanchi mulia ngo kwaligania elinde tusanga sobwamo gochaka bono iga oika omoeli konde tiangireri bageligalia bene ko baligania ase studio elinde batumanye na kibakorokwa na ende ngikeli bagokora karibu sana bagotebanga ladies first abasubati na bagotangana ati tuchakira umusubati yigatumanye na kyakorokwa na ende nsemo kichiri akora sorongorwa usi yamano murari soko ngalibaga naso gutwarigania ase Ndizi TV egere naindi tuikaiga tubibirengeri bitu nandi twimanyekani live asa abanjali baitu gusaba Kenya bonse osinsingi maso yuranyale gutuike ngo chitole twaligerero baka chense chiri cheisiko bagata diaspora yamano sana twagokire guikaiga nandi mbia mana so gutwarigani nja samarita gonkoro kwesta mukeira mukaya igondo munyakerugo kurwa ase kiombe gite toko gusuneka chwakara association kiriye gotoka bonjali kerange next to Suneka osenjere gotirimba ka Uchimigori road about 1 km ko Suneka na waturanga abunto bwate CIDC abu na tawakaro bonjuli wait karibu sana ase studio ndi nimetenga antuchiko sanga mange agwetere kiombe ino ya Suneka Juakali Association andi mucho tumanye bonjeli we nomboro byo bumogo koranga imwa cha kerete wikira bono igase mwikire konde tigange na ndeli baga omugako yeganere atumanye na kyakorokwa nerenga yakorokoro karibu sana. Asante madam. Biamono samarieta onkoro Francis Nyabaro Orenga na inche no ndwete chinsamo cha bonjali nande no monjali inde alafu nande togwa kambu ya mono asa bakurugense ba Ndizi TV oso gotwariganiga igese TV yabo elinde na intutur kisera chito chito ko sikogaria ekiagara nungo tema turgo chabomba kidogo ikiagara tutageto monjali no monto ndomo ore Kimikisi County yaraimuke kiagara 20 biga kogwa karoke ndo nebyo ntige no ntigira gakoraki atigero so mambi na oranyo na tinjo akindi ende bijana bigo chanto ko baro kenkita okora na bakonyora babwatiri chimbara terechao na chiali dia batebya no to gotoka sibonjali CIDC twarabe myaka etarimeke CIDC asa bali batamati ngendo ko CIDC ine enyombe ya gaje tuna ngaki economic stimuli kwa constituency industrial development center ali no abantu bali babwato bomanyibwa
we korosia manufacturing uso korosia ebintu bagwenete gutuka bagwenete ko korosia ebintu byabo nande bakero kende bariganie ebintu ebyagenda isiko byaje gukonya abantu baitu kose ko kutumeka ambia mono sana so goikese studio eigwenka kero gochimugo chikotobo semia kegima wetera ubonchire boino wetera sekiombe gia sunika jua kali association mwanchi muriyeria togo kwarigani bene na yogendera gusanga na intwe ntumetinga asenga kintambe nga abasubati nabo konyora barase byombe timetine kya gwa inyoreta sekiombe kiga abubono ntagetengo kya sinini kurumaiga kidogo ebyombe ekero twarenge sinachakirete ebyombe litangani gutwara ukinekera abasubati bo babegete front line abasubati ngo sikubali nande mbamanyire nabarabukero kende mbabwati obonkondi ikagera bono nkatware abitie iyo yogotena pana none ke asunika jua kali neke ne mati association nege ntekene ke buguriti abantu abange nande mate association ikiko ba register ikiko bikolikwa no mo Anthony General igora aria the national government kali social services inside so bono tukara pana ata kama nyorere na bono na bere igona gente ke keri igora aria tikatobe ko muswati bosio so that nyone kera toko na chobisi ali toko bariko na sibwango nande twegenu wango faith boso erwango ekiagara imna twa soete twa mubegete actually twa benefit ya tambe ekiagara nyine ebintu mnabona kera twagendete cyobsyana kada na robi garia na kada ya lo tambute mara moja ekarabanta ande se gusi etwaringete first people to ba funded mara kabiri to kirende ebyombe binde byabete funded was nande kilo nabagaka bali ko bitangana lakini ntu toje twa watu muswati toka fund bukabiri ekagera tokamoji ko kolega asibuya mono ana gotogendera tina nane nduri kujigotika utandira namna hiyo sana umusubati esta ntometenga abasubati nto anchite kubeka na asobwamo na gochaki byombe asingencho yo kwegendelia ayana ki mukubwatera nabasacha ngakimugo file kero muraba nabasacha sikyombe ndio mbia mono ati sokuri boli lirigia akara tole nabagaka inkoyutore ndore sama usekiwa asingencho ibintu mbire bona bona ibiyangale twabwate ndio na mugondo ngokora tole singenche kiumbike karo gyajete twakebethamo igo twate egendo to chakirite ne chinyini akaro yo minto nyabaro litanga nipi nero mwanchiri chinero to eti birengere libi na eti birengere kara to ne birengere tebinga tubikane bune byombe kare kiumbike mubwate tutige kiumbike likya meri around yo kore kwerende twachanga changirana twakura nali twagenda tigango tugali yibirengere lyo tuburukane mono abangina bino mwanje tamangane byombere kini nakiri buno maze buno masemi akareta bagaka bandega tugakore kwende tukabeka nama kara tubekera kini agatoneria seranga igendo turakorekera akore buya mono igo tugokora tukuchaka kubeka chinyini jitu asimekire keranga ligitu egere gente kina kibuna wana nara etiri ebuna amenyere bo ikoya atotebedi ebinte bibuna bigokora biko bibwate chiro na ende mbiyo nko babiri recognized nationwide ono tobeka na tusimeke chinyini kanto simeke chinyini echi tuchiomi chinyini cha kenyeji tuli abantu mara bakarisika ali batakora tiki batari kuikira chinyini chibuna chinsaga manawa lisosa nderema chingini chitu cha kenyeji toba dogo chumi tukabeka birengo tukarege kembia tukabeka namo tukareche stekiombe tukareche stekiombe tukagendera abangina bagaka bakabake rende tukabatene ni bono mogotobera buna inue una inubono totebenga bagaka baitu batugiti buna bono ninka koro mugaka karoro kolle muri kubweka rura ibu maite no nyomba karo mugaka karo turugusieka hata umugaka ne mutu ari turugubeka lakini karata iyo wako nyoro kunya kwaje chemtu abara muna ne chabia ite gara tukale mabone gatobera ntu abwate bakanyona asitokora asitokobera tukara haya je hoteli cyabanyene no twale kobera tukagenderera tukaje konyoranga obisi itunira alia iyere gusongo yaito somo bisali ngororo omo bisoyo ito kara twagenda yo udiri witimusea tukagenda tukakwana nere kara tubekamo tukamata ibirinde tukamoneri birengere bitunga ikitoko kora neke
ngwanja kwarenge chinyomba chirindo chiro chimatari ngwanja kwa mpate ni urubanto mbayengo kwale gwanja lindo to igurira asali tunyara okori kwindi tokorere gazi ebune mubisata akora kendi omo sedo ito kabwato urengo urukuru kwa nyaundi akachaga tuigura agato ikifungu agatoa tugachaka igatobera kongo ntubwati kwerende ntubwati enjira to kumichingi twara guchumi kenye chinga kitokora tugaja tukarengere kara twanya kwa ndo busema semino kara tugubyomye binyeni bikenyeji tukaimuka tugakora tugatebiwe yaja bone ndo mokora moko genda ndo abwate esora dryer ntu ali ntubwati tukabona kugera twatebi twagenda gukisema semina tukona kwandake twatebi unga yaja ngini njiwe ndo kora njiwe ndikumiwa through direct sunlight ibonga ikigurusi nutrients ko twanyora lendo bumanyobo tugatebi bone ndo mokora moko enda kili ali kwende esora dryer nero tukaba tukona koire chingini chito tukona koire togenderete buna togendete akake ngona okora Jaba bakeba bamanyikuru isiko nyora abanyabiasara bandi usabanya byumba abango na gutugokora kuna gutubwata bale batu bikamo kwanyora baturangiri kisemina chigo cha baturangiri pakantu chita as far as ikiumbe kirende kara twarangirwa kachaika ne turangiri kara ya turangiri gatoira Nairobi kara ya toira Nairobi igantu chiti tugatrain bono iguru ya value addition toga train twachiterende na mangane chinyeni lakini tukanyoranga tuwairubo manyo bonge twatebi una tokore kwende tokoro chichuisi ke tomato sauce twafundishwa buna Nairobi tole Jomo Kenyatta Jomo Kenyatta University no tware gokorera baturangiri gocho tukafundishwa na tokoro tomato sauce tukafundishwa na tokoro chichuisi eye watermelon eye nanasi kurende amaembe amatunda ibi byonse paka marunto te biruna tokorosia ntoro kiriri toka kumbe ngorosiri gakari tokari atobire ngorosiri gakara maruari amaruru kweli bona kuruerio tukaewo nore jero tokanyore nyinge sana nore jemo etu mwachite mukayetumika bona tuwajite tukayetumika ake isipokuwa pesa jiro jindo bwati buya bona buno ego cyara atobere challenge na inde bono no nyine chinyini chijito ryo makoyora litoko kore kwende toko chonye ekora na jiba at present ndo abata na machines bono mangana chusi jirojo ndo jito uchirozi tokaraki bono kwende fans tokana gutumia chingini chijito tokana gutumia chingini na inde bono chale wika abato ko chiki ali kildi nchibwate chi process chuko na kuchonja unjura ngora kwanyori chile chakore chatusalike na transportation kurwamba kali na bakonyonga chingine chikitambo chiko okuruali chiale tokara tu atete members kiro muntu bwa chinyini okorek oret kitambo na bakonyora handling yonzi nero ngokorere kuchire asali asengenju kara tu achite caps tu atebe tunga chingeni nchiroko kakwanyora bono handling yakore ya asali charoroka ni chimbe bono tukanyora rosa esijibo lakini ndukwiti moyo mogenderete bakabono ekera batatenga omoga kanyabaro nero bwate kerengererie kiga omoga kora tatebinga ekerengererie kinga ikwa keruseti mbiya mana madam na baliba se batoligereti maite asenaro muntu guchakira egente keiga ona chakirete birengera ribe na chakete 1990 na 1990 yeiga twagechakirete Central Province asinare gokoro bwagachi bwane na kwagachira baiko chinyumba lakini nde as party time kongo kogenda nale twachamana na abantu gose kwaso naso ese chi group cha abantu bali bande in fact no tu abwatanete na aba mura balenga baga tari ba mura kina abantu bali benyale kidogo bantu baneiga tugatatia tubeke tutake mune group twatagete group orro ngakiyo ya 1990 group inja to sugeti kagara wono gatanga twaro bomanyi kidogo arantu tukarejesha group ina social services tukarua reka tuarejesha na social services tukarua tugacha tukarejesha na Anthony General Chambers arabo ingakinere moye igete akatebia badisi bae na bono
aba ebyombe biribire mo identify ebyombe biribire ebere ase more ebyombe ebyo mo bite bikana ta itoko bya kibesa lakini ta ko ba kibesa igagota ekyombe keru kibesa kiaye abatomentere tokarwa twabekane tukonya twaringa bane tukamenta tukaba abantu ba 13 abantu ba 13 tukachanga siringira umuntu siringira gweru kigaka 13 ona 13 ekiga tukachimoke tukachirira omodisi yo atebeti ole kuri ku Mr. Motemi Mr. Motemi rinde kara kinyora kibese ekyo kikairanga omutienyo mogima kibesa kirigata kikairana na Motemi nere konyo wakirwe transport kiro rwa twarentera omodisi ndo kuri ku Taita Singoyoni bona rio gari ko twako kana Muranga Taita Singoyoni akalentwa Maragwa so Maragwa erange na abwe story bona basi kera kibesa kiricha gocha tukanya twarente kialinge Ruisina 7 tukiona kikakumara kabe kikabe Ruisina 6 arafa gatomente interest ye interest kikiabere tv ngakiabere tv ngika Ruisina 7 was tukayo kibese kiri tukurianinge ya Friday ono Friday ga tukabura no kibese ko twa we turasara nere kibwata akitokokora nkirengere nkimtugo kora nikibese ikiga ekiagara ntutagiti ko bagana ngakikira ndande semebuko yeito une kiombe tamna tu abantu kadisa nege ntokora etokoriye nkira tomente kibesa lakini ariye provision njare ngoro muina quality na ekiombe kira active na boge koirana ariye se modisi kerwe amatarajio ebirengere bya elinde bamentu ebesa elinde bakorege nto kiamana actually nto irane torro aso modisi tokamone libirengere byetu tokamate bintu taete ko beka bintu byo bakora bobundi alafu na se tonyora sto bakorere gasi akero modisi akikoriga kanya ariye story boli mu serikali mbuya le kotoa tokamoboli njirine rero rato akatongura akotomente linde tomente rena kiri tobuate togoreke ginga kyagere biginga byale ngo byale kone muri kikambani ase gatebya ni tangaria atokamazini nyumotara dikorigereria oche gari stawa korere gasi erindoro nga kitogokora ane nga itore to chakonya ne chinkondi cha kugusaba kibesa in fact mwako yaga tena ak ko umefikiria vizuri sana wacha saa 9 hivi wacha nikuje na saa 9 chio maana pi mwako akatokanya ro kire ni Land Rover ayo giene o kire basi tokoro tokomoira round tokomorokia basi korote na no mukobera ai basi on Monday mukuja kwa office to Friday yalengi on Monday mukuja kwa office on Monday ndo cheta office kana to iko office akaroro akatokanyaroro sieme kakati akatoecha kia silingi 100 kai tokatuma gabu tokamwakira mbia mono basi linde tokahacha tokarona so mbra waikire wono eru 100 isina 7 basi wono kibese chigento kora etoko kana toriye keginga wono biginga mbirange gabu tukarigyo bole mobo bwate futi 122 kwa 120 tukakora kurwise company ya lenge gabu ya rekoni amarimo tukakana irusa 25 tukaiwe title deed iyo karosirinde title deed emo register tabana se kyombe go se mwa title deed yone toko moke to kanyeregister se kyombe eso que atuara se kiombe ani lento kava the first 3 officials to kava sub steward igali no tu abege to mosfati na chialedi ole ku 1 euro just somebody jeni 1 euro mongai na rolenga mona chialedi eito to kamweka na nje kava secretary ne tresara kava mungwana kitole ku kupita kama ona ndini tu sub stewards wali bege nire aseko manage ekwerendejo obule mobo in fact eri tu enga kya wantu baleba tochi na wana bantu akali yanenge under labor wantu bali bakorokuna directorates baleba kero bali gwetana na bakoligie byombe bire register na Anthony General's Chambers
kera bari gwitanana bati musuri bagacha Murang'a mbatebire na muntu bakini baburite abantu buganga ebyombe mbira bakanyora ga gwitaun iyo ekyombe kyo yo muito agatena ntura tuwate kyombe kirumu na kerere registered togenda ngomo torango kera baita bakanyora tokosoka certificate tukasokia social services konyera tuatanga ni kurejesha na social services Nandi tukaparo ki Anthony General, tukaparo ki paketa itodidi. Tukamaliza tena kai asonga sisi tuatire Kenya ngima. Tuanya konyole kiombe ke wate itodidi. Lakini nyinyi muko na itodidi. Tukaro tu hapa unique. Oh no. Ate na wono gantu watama. Wakati imo kikuruga abo direct. Wakati ile si UN. Ona kera tu ikasi UN gari gigi no tigigiri enyomba nere ali ere utalii house Nairobi kera to iki utalii house tukabare registered under labor bono tukawi nyone bitambulisho bya labor bas kuruga bono tukataka koba none tukabekwe sema hapo ose kodire getawe keiga kange kya 1999 getawe keiga bono group yeito no era mangi this no ere ese bitawe keiga igono no marieta grupo etwara yari kurukugetora makutano jua kali ose kodire maragwa ga Murang'a okonyora Murang'a tura ga no okonyora Murang'a ambia mona sana mwanche muriyereria ni otagendete gusanga n'abanyakiombe kora se kiombe gya jua kali suneka jua kali association abako karubonchereria unagendete gutoereranga ibacha kirite wikira bono iga una babete bakubika namo ase omugaka Nyabaro abete gakomenya sichinse mochirikia central agatwali birengereri beta bantu ba central mbabu atenye ncho bagokora ubonchereria bwabo okonyaranga engenchonero robali different ekero bachakire ubonchereria na bako bogendereria boikira nonera karanga atikale ekerengereria kyogo cha sorogongorwa gusim bakaba bakubika na amo bakaumira na musubati ntubwato musubati gaiga esta n'abanyakiombe bande ase bachakire kiombe nabago gokora ubonchereria unabagenderete gotumanye tucha sensemo ya gesta akero kuriyeria kero Nyabara chitene kerengereria kya kabatebi ngakimwairite kerengereria kyo kerengereria kimbi yamana kero Nyabara chite iga jete tu agaturangiri tukabura ngaki biombe binikia tu kwanse twarenge chiwe wa women group buka bono twari tukubure giombe kono mugako yagotetebia ngawa konyendura mumanya matenjira ni rumonda agotebigoyo nayo icho tebio yonde tukotebera ngi mugako bono gara tungaini lakini tukaremeri ngama ngani biombe twabera baremereri indu twara kori biombe kurukara kurunyaruka bwitu bakamira twikire myake tugateba turara akoraki maitu muntu rulisiko na bakoraki na bakonyora nabwate biu ugochokera turentira abu tukamwali ndugateba na indi bono uyu gachete no bungaini bondo ari kurangiria abantu cyo totebia abaje batuseminye bwana akarusiro mugaka gite naruka beire Kisumu ari naje tagajaga siro korochi migati omurangiro batebinga ligikibese inuto wono to son anya muri tayara sebyombe kogenderera nabongo koraki ligikibesa mboroki egera mokoraki mochaka kumanya bune migati yakoraki ekorochu ginde tangani kidona atiji kiyokoraki chiro na chiro chini maite bunango koraki abantu mbali bibyo bali bwato bumanyi ono ekige karenta abantu tukabange tukayura account tukakori kwende tukachamo tugaitaba tukabato komotegerera abangi bakaba registered kara tu register tukabera amo nga wali ndi challenges injanya kubura na togenderete gocha Nyabara kera ko yeta sorogongorwa gusini meta mange na korekanita se ensemelia centro gate abona tikanyira nenka anga kikwaroche kero kwa bwatekerengereri kyo chake na ndikyo mbasoro gongorwa gusi egento kiagerete ngachake kiombeke kusiga iga one iga ali centro ekiombeki kya getora makutano jua kara association ntu asabete kibesa ku World Bank kibesa kino ocha majeti kongirengoro ikyalenge 28 million wono 28 million ikiga omodisioreng ochete bada ya Titus ngoyo kya Titus ngoyo nanyorete accident asendege yegete ya gwete baringe na Thomas Kigamba ya gwete notice taniga kera bago chiko beka peace in fact rende ono nkarworo nka teatigan koleki
Tuona taita stayo tiganja koligi kibesa yuko fandi kiombe keiga ningende ta savanto va World Bank World Bank toka kwa no monto kiagere getawe keiga a scenario o se koligi World Bank nere ma o monto naro ko James Kamunge o konyora o gabo se getawe kiagere getawe to atumne catalog yo koligi kieni yosi kirikira ba fandi so akera tu atu getawe kyo onto kataka koligi ngakio ora vere fandi singa imorarusi ke tu agenda World Bank to kanyoro mo ngwana geto ko James Kamunge to kamone rivirengera rivito James Kamunge ntomotebe tina ese kiagara ntobwato bolimo ali ese bono irigetora makutari jwa kali ntobwato bolimo ibolimo boiga ono ngakio tutagete tonyore chinamuna tobo pandedi ekerengere tu abwate twatagete koroshi bikombe bunebiga ya salamiki otirende ono ngaitu akuru akatoboli ngaimo kurusi materials ntu abwata bande wese kiombe kibokonya basoire nabara ba retired officers bande bakonya barwete se e company ya Camless Party ya lenge industry igadi kwenda Mabei Road wono omo ngwano yo mo muro itu abwate akazete na bwate some colleagues ba mo abute tu gasinere wala nyale go join elinde batokonya koroshi bikombe ni kisani in fact we were very happy wono challenge ntobwati equipment ntobwati besa yo ko lebinte ekagara wono tukagenda wono tukagenda paka na Arobis World Bank World Bank ekahanja go totegera in fact bakaterna abagento bagokora bagocha paka parombo gondo yekere title dit banyerorire wono bagocha paka mugondo in fact ekera bachite no manager alengoro yaliko ku Mr. Coca James Kamunge bakaja na Coca nero umosongo tinirite World Bank in Nairobi branch Nairobi James Kamunge agaga nero linge education advisor yes wono ekra barigereria bakarabantaba they are serious in fact muzungu lekatete these people must be funded inereru gatete these people must okiegarantum tu amatena bintu taita koroche ne bikombe bune beto kamoro kichisani kisani mo muru ina bari kisani kiwa kiri paka chiwija kia Kenyatta yani muno toju na mwagete kije bana tobegete ndiziga na mwagete naira kamoro kichi akatena these people must be funded omo songo yekera baila naga ali paka process kibesa toka 28 million 28 million ejiga wono modisio soete olituanya ojete bada ya taita singoyoni ono muswati olengo muswati by that time muswati oya kamanya karana kibese chiga tigaga ndaro si umuroberi inje uno mugusinda ararushi bworo kibese kibatigara aba nyomba boka ono inje ngate ono nkababoli ono ekerogente ko se yago samanga abantu bali bali getigente ono ande kromwandusi kana kerengerarie ke ono mwankonyi ko se mwankonyi keombeke actually ningira ndete James Kamunge James Kamunge azenga kiko egento akora bono yenda nyongusi elinde konyo sokiri 4 million otigaire 24 million kante genda gusi ochakie group ende ngao basi ekero naika gusi iga abantu baito bakabalira akitandi tinje ziko batena kibesa nkiri kikuchuja batenga bazere tokora rosie kiombe bakabalira akitandi ko tebyo monde yani understand kyo ko moteni batekere gocha ense mo yechibesa omuntu nakara oya kungaina wana mure chibesa mara abande bakabantebi naho no aye bono mete mutwara ariere mono ona utaite guturire mbondo kukwajete kana ndo tukibona maganinde abandi emba manyeti acho kana onko bariera achikorige ente kalanga challenge lakini rende abakara na ba approach bakantegerera kabate one ngento toko kare to chibalinge aba women bagakorega sia mangana a women group ono chingeni mba bwate njira yo komi chingeni batiare ngo komi komo gaso iguru wata wati ni machines ono ekera ba ngitaba kabate one wika to register ekiombe ke to kare genda to kare register na Anthony General o tu igalinge
209 209 na itochagete na 280 na itochagete 209 tukaregister basi kera tuwaregister by the time tukukura kore registration yetu balinga mwalingi ngake bona abantu tuikira abantu 34 36 37 37 kiagara bangine balinga 19 na bagaka balinga kitu 15 iga so bona kera tuwaregister kiumbekyo arafu ono tiangira ne World Bank Nairobi ndikora James Kamungu ko jiko gari nkanyara James Kamungu akore olitaire no ngata kuya gyo moturende ono sawe kabita ono kreangita ono tokaira na gaiga ngaronga changa tebyo yoiga ono toriga igatori gichinjira chinga imate ngo mutinarigirire gitabu iki kyara nake bwate narigirire ono itoko genda karawona tikatogenda nakada tukagenda nakada kaya tukagenda nakada nari bato fundeti kitu 1.5 million 1.5 wechiga ono tukara ono matengi bato ete conditions na ndi bato ete enchira ono ngikimugutara asabanta baye ina kada ono ose koligire liga ine certificate nakada yato ete na tua spende tikivesa kiabo kiagera auditing tuare ko korerwa auditing na international igakera baba ire kibesa ngo chabale bali geringa kimwachitumika yes exactly bono kiagera mwaka bono maite tua tagete koligia behavior change yenga kia bantu es lifestyle yabo ngakire ikia to kanyara bono na katuma te ko dina mangana amarua na drug abuses so ngakimugo change community batigerende onyo no kunywa marua in fact into atemete paka rindi nyona abantu bakogenda brew mba reduce it actually mba reduce it kiagara wono kero bakogenda na kada ya so ete ground janyo to on mine pia abantu abambakalete mba change it and ba reduce it wono genta kero monto ngocha kwanya ro monto ko kubona wono ekero gonte bintike ko kwenga maruaya nkiuta getenko to mobori ngaki no watiketija egetije keiga so egetije keiga ekena kyo bwana sakaraki na kyo bwana tekole mechingeni keiga elinde na bokonia elinde kwanyora getoki kurgoro ibagori konya ko korosia marwa actually abantu abange bagakora hoigo so a document yenere ya getora maputano lero ari koligira kinna so so bono ekero banjete actually mbata agete ko koros chingini chi ekero chaba chinyinge bono kumbi kuri konya to kumi na no mugaso tukatabere challenge na koro ekero chinchi gotamboka Kenya Bureau of Standards ngo igechiro mwabwata already echire njale ngoro ekero to juna bana bako bakale mumbu mbata gete chingini ekyo echikiomiri lakini njale twale ko chiomi tiarenge to standard so bono tukachaka ko koliginga ito kuomiri tukagenda kiri dibosongo tukaboli riba koro bari bakatwanjira tukachaka kuomiri bono akatuomia na ndi nyona abukiridi bono bakazina bone to keroro boikamore jeste na Kenya Bureau of Standards elinde moatwara ebintu bibwate quality mo base kon ibintu bitabwate quality so ntwa na nete ibintu bi kingini ekyo pakati ntwa Kenya Bureau of Standards ntwa KEBS certificate no era ngo konyoroki so bono akatwa karaboigo challenge bora tokanda kiridi ntubwate ibintu in fact ono tokaja na tokata kuya gimetu akitokonyore ebintu wa training wanda wajaika University ya Nairobi amini ya Jomo Kenyatta ya to training ono ngakitokora tokalike proposal ne proposal jeiga tokonye Thomas Omonge na Mario Sariotara ya OBCI in fact Omonge no rekara to amwire kerengero gitu akaraka kerengero to watenekia ande wana toche to empower bangina na no no kero kine kya bangina akarambu ya tole ebe mo pangirio tole no mu ya tole in fact na to funded na for almost 5 million elinde akatogora equipment odolinde bintu binde twalia saa na nete abantu bali go chikotogora mbatogora the actual equipment kya kana nyono
into to gutaboka to parente rwibintu ndo tuiri bunyo public participation to kwalire aya wanda kanyare bintu bikolentu gabo ibindi paka nyombo ni gambiro biri oro bitanya gukuna kende kyagara wono ekintu kyagoretu kandi tu mino muntu gutukuza kivesa so wono kuruga abo bintu bina bitokonya gutumika wono nakiwa kogara nyo release ntu arenge siko to agenda paka Kampala. I was there Mueterese ebingeni ekyo na chitenga participate yoro asa mangana validation bono kurugabo ntogenderati ande tutagete tokore buya mono ekiagara ntobwato bomanyi kimenya koriye certificate igwache ta sensemo ya Kampala tigestanya gototebinga gukira bono igambi ndokinainde mwamentera se kiombe kiagara mwabere Kenya Bureau of Standards kiagara mwabere mogo tema sensemeli chingeni nkomi mole chingeni esta kora kwanera ngo chingeni ngaimo go chiomeli ngaimo ko ni gochi na kiechirere afoto nainde mbinto kibiri mogendete gokora se kiombe kiga kero twanyarete njombi amana se singi biashara biti nyene kero twagendete ndo itokanyore ichiro yarenge Ethiopia yitu ari gobeka chinyene ichu chiti twari guchisia elia kero mi sekretara agitaga torenta boke machine yitu yeto guchisia kero chumi twachisini border form twachibeka Pono, ekera chiko wa transport ekyo konyoro chirelisi. Pono soyo karoko kiyeka kwaro sinyama, kwa chibeka ina supu, kwa chiburukanya gara na nyino mwane kemwera na bakunyara okoraki, bakanyara guchi. Pono itu ari gujitoma isiko, aba isiko banyara okoraki, banyara gutuguri na uno ichiro na watu wawate. Na ende kero twagenda lichingine chidokaroranga na ende bibuni tokonya kwanda chisemina, twanyora tuwafundishirwa mafundisha yande. Na inde kiombe gitu ngiri limited baka bono no nyembono ntuna batu wanjirete nga oyo gwanja baswana bakoraki na bagoso tugaje tukara singe DC chitoire compound nene tugatebya bande bali bakora biasara bini byonsi singe je nonye tuwachagete twarenga ba women group agintu aje tukainvite abagaka baja tukanyaba abagokora carpentry mbaroro aba bakora mangana nda machinery mbakora teki mbaro baje bakaregister guitars abakorosia mandazi mbakora teki mbaroro mbare na barabunintu ono tukabari gani kera baso abaka bibiato usibikuru to baje bakora ababu tukabari gani bagago bagaja ono gabu turi group y'abantu bari specialist in different what courses pono tukabali manda once pino bara CCDC ito ngonga na toro na bara ebo mo ntokera go chichamo sunde specialist inde go chichiko to obumanyi bwa ibindebi ngabago chakonzi nande banyamba ni gano tirimba ko bake CDC ito abakonyora abo bakorete mbaro baka bakross chitent na chito cross chingi yamano manda chitu no ali ebiato no bire to cross ibiyamano ngonga nto gendete ande bado yonde wenzi uli wili ngoso ngawo ngo cheturi twanyore challenge buna basai baro maito tati basirita ya owo jego koli ibindebi ne byo bochavu gozene byaba gotu sebi akoganya mono kale onyoro soka lakini ndi ntunga na mereti aso yubwanjite nabatore nabarabwa abanyakyumba abo nabatore akera koli ere chingine chiga mwatemire koli kuchenia sense ya Kenya gusasa orogongorwa guse echimokombi echi akera ko chirigeria aba Kenya aba demand yabo tiriguru mono echi isiko no demand ire arosega sio sana tu totebe ngamuna mona abo bisaba ko muntu gura kayi jine chinyini chitu chirega tutamanyika akera tu achire mona exhibition dora achire exhibition unaona kera ko aba kisi kambas achire exhibition Nairobi ko achire exhibition pono no abando konyoranga bakwimoga basuke barabo aba ba Kenya yo mondo tanga ndangone gender test lakini rende lokali njanjiri mono demand derire gura bantu banje tejiri cyaru mugondo chire akero kuri ya sense mo gwatebere ebintu nebinge mo gukora chingine chiga nino abanyane mo gwesimekera wose munkwenda muri mwatarire migonda emigondo yaitu tubwate na inde tituriko adatwagura esababu tutariko genda kugura ngeringa chingene chetura advise dinga nchiriko bekubo mborea ndiye ku DAP ekero kubeka chinyeni chiri chibekiro boyo bolia ngo chiko chichagunda
bono ase kepsi njigoeta bono go togwesimekera ching'eni chite migondo yaito tobwate tokore toire mbore aye chingoko gose yechio ya ng'ombe neri chibone ching'eni togwesimekera abanyakiombe boka igori uka ntori gokora kwerende ntori kurusi nyeni andonze sababu nabo moyo konene barakong'aine ambiamona sana mwancho mulie bita seni kya Ndizi TV niko togendeta gusanga imeo morobeli wensi yobonchereria asitogendeta gusanga n'abanyakiombe korwa se kiombe gya Suneka Jua Kali Association abagendete gutumanyia igoro yobonchereria bagokora na kibachagete kiombe kyabo nende na kibagendete gwituma asoko ene kibna ngo enyorera bare engere yabo ya kelitko nyabaro nabakagotote ingana igete chinsemo chiria Kampala metina kigetoro kora tengo ngakikwenyore tororo garia Kampala etokiete gwetera se ching'ini ekiketo atari kende ande yarenga last year onkora ngiori se korigire kwende yebi certificate yeyo kitari kimbali getao cha twajagete tare nana tariki sana na isato mutienyo 12 last year tariki 10 na isato ekine exhibition ke korwa se chinse kiri cha East Africa chinse kirange isanemo bono wa twalinge laki sabantu kurusi gotoka tokogendoro ande togende tabantu ange 13 wali twachite Kampala kurusi bono kusiengima otirende na etwabeta sponsored omwesimi wa Simbarati lero to sponsor kiagara ntokanda tokamaboli ngaki no to sponsor kiagara garama yoko kanda Kampala na komenyorro asama tuko ikomi ti was tedious ono mwesimi wana ande tokora mwakira mbuya mono kurwase TV ya ito ya Ndizi toko mwakira mbuya mono asoko pole meri one and by that time ta bwate besa chinde chionsi ita besa chinde chionsi na serikali ya al kurushe kiganje kirige serikali ekigane kibesa kiaya atumegete no mo minister yo kwa mosike ndemo Alfred Ndemo nero teneto bonchoreria momuro mu yasana in fact momuro yu nawo anyway nyasati ganye ko babeko rabangwa nabo ekiagara na konsana gocha ni tisiberea onyoro muntu bunoria osibogete goiko mwana Jua Kali ngama abantu bande bakwara baraba kubwa mbayigotaka gochesa n'abantu abarenza notirende so murori no muyana ande ono na toroche sikisi county na abanyabia saramba imokegoro so bono toigete Kampala ntwabere toro ntwakorete exhibition kyarengekia batirende challenge eroro ngaki abantu baito tigaba ebintu biri bakokora bali addition Kampala to gikogenda nango chikoyegero go se exhibition tikogenda nango chikoyegero Kampala gari okogenda okubwate mindset ningenze kyokora na ndegende kinga kyokora were selenga yikuru muchaka pakomweli nkole ngimna kwa certificate ya Kenya Bureau of Standards ekito okogenda Kampala nyeto kwa Kenya Bureau of Standards no product yawe ke tu ale Kenya Bureau of Standards na ande bono ekato igete gari ekiombe gitu yani yani exhibition essence mo yeto ya togetina product yerito bwate yani nge mwa unique ekiagara ase East Africa ngima endete ya bwate kingini kiomiri na ndiki powder form ekiagara basi ni how oto azena bono na ande bono kurugabu kogenda toli gochirosi cubes yani ko wata ka cube ga no wata kuna kwalire yo ne kinsaga kigiramu isano ego kokobeka monu ayabono gore kinsaga kionsi ondirende so ngonta kana ne machine tsaite koligia kire kotorosi kingini ekiga into cube forms so that ya byagenda bya variety na numa te transportation ye kingini ekiga ne re raise kera kire in powder form aho ambale bale bakatene sendege bakoboria karaga ekiga lakini gakwenda gakorasti for a long time so in that way actually tulijaribu tunajaribu na ndege ntokene ntako tebi mna Suneka Jua Kali ne bwate greenhouse njabete funded the greenhouse na ne county government by that time yo mwenga kyo mweshimo ngwa ya lengoro wetero somwe MCA to John Mbati ntwanyole te greenhouse ne greenhouse yeyo paka boni kana ne bwati nyone product na otra jito gotomire bintu bindonya kurigereria bono kana bwate product ne ki product kirego produce na chechi si product ndo chenga ne chinyanya
Yes. Chinyanya na chiro chio ngwithini orogongo rwa gusimu gochiona liose. Chinyanya chingusi. Gusi. Nande chitu chibwate demand ere very high. Yaseki. Noro chenye oro kyo mo na chinyanya. Manje muri ri nyanya nere gento kabisa na inde mbo kabisa. Nero bagakora ubonserera bagusimika se greenhouse agwetera se kyombegia Suneka Jua Kali Association. Aha bunagendeta gototebia nga ubonserera nebinte binge bebwatera ndia se kyombekyo nabago kwanekia nga nkwenyorera balengere yabo yakereritwo anamono ekera baba gukwanera iguru yechingeni ngagete na chichiao nirimo na se kyombekyo. Yes. Yeah. Baku michingeni nachikotote ya mangi ngakiba ikerite ichiro yabo na ndi naki anga kyokuri eri demand ere kurwa se ensemeli yechiro abago omusibati estana bakagototebia nga ngorosi bara mandazi ngorosi bari bikoro tone binte binge abagokora asengencho yo kwenekia nga nkwegenderere bari nabo kwenyorere ngere yabo yakerituko akero kurikiriria este kyombeki gankyo rateba sobwaru bwega kyabereke gokonya pia mone kyombeki kikianyari ko bakego nkonya nkiringa na asukire kurwa se na renge na ende obumanyi buri ntamanyete ntari ko kibinto mbire ntari ko chakumanya kyanyari ko bakego kora kego nkonya bona na amanyire muna monane ne muna chinyini Njoma nyene kera chinyini ndi to konyora chiri ni surplus. Nkonyara ande nanje bono ko wachichi ane chiri nda nyara okaraki. Emuntu konyara kulia to kokaraki. To nchigo saleka. Wachiga chekera bono ngwikire ruju. E January nere go tuikira kwanyora chinyini chibolete pi. Ebintu biomete. Ebintu biomete. Bagato kulia mena yoga kwanyara ga wakori. Tuwachikoli cha tuwachichenji cha bino najiro chomena. Singe njongo ko chiga churi for a long time. Echichimbe soro chimna kwachirusu mugondo to konyara kuchiga. Yonga neki ya tokonyire nekende na amanyire buna bono twaraso kirisiko nakina kero kionga nero na atua sengenjo ase nari gwaso kiri gwikiro tari gocha gwika wetere kiumbi ya bari ya gwikire na ina maya neri akabere abasaye baito usabangina bari baringa aidru batara okora kende ndoche bono bebwatira niri ne gasi buneye so te yare bisi ande banyorira mangana mange gwikirabu banyorure nga chipati na partnership singo chachire kyata somero nyiguro ya mangana chironi nini ngakito kwibwata buna bangina konyo ndoche nga abangina abangi goze ya mananje twamenyire biya gwetere biyombe ngo se kyombe kijito muga hakanyabaro ekyombe kyaye ngakikya gukonyera senseme yawo actually ekyombe keiga ya Suneka Jua Kali na biribinde koro sinarure nje byamfundi sira mangana mange byamfundisire gutwara abasani andanene bali to kolinki na barabo yamfundisire gutwara ababisa n'ababisa abe bagocha kubwatikana envy yakiriyo gukora kiagera umuntu agatakana akoganikera kindi kange gente kinero ogekora oso kwanya na kwachakire egento oso onye mune propose kwajerikire yagandi asokiri kibesa bono banya gukorigeri bono ngakiba ubone to rusi bugaria linda koraki basoro so ndocha na kiretiria ababisa gwetere senchirenga mune yamanyire umaze kokwebeke se map kwamanyikana aningo mate nyone ngotelto ngaki omotomu ya no rokurutuki amagena ori okwama matunda so narori naki I created many enemies and I'm very I appreciate that ande ngo kerete kiagera ande tiniko chiko sai okora gashingia goikanga ndere nkole kiria kiagera monene gambe gitinseye nkore kia asa okay abantu bali enamberi na chakere tariero to bwate se kyombe abantu ba increase kandi bali na intukiro kire daika aya abantu abayiga ba benefitiri abandi basomiri muna esta no yo mo oyo munara osomiri abana baye gwetere se group kuchakera kuruwo mwana ari nande bono tukamukanya abana to jino muburaka tukamukanya abana bari kuchika baraki tikungo babekenga ahe to kokonya osomia abana pako bakoli bono iko mwana garo obwo mwali egare university mwako gatatu otirende muhitere se kyombe akendi tai asita yari kire urajo tena nari kire otirende intu no roje gente kana to koraiga kinyanya bono for example munechi inkorosi tole tomato juice
Wano mata into bwati palpa machine eri komita ntonye bwati ntubone korosi tomato juice lakini rende ekinto konya ko mtu bwati mekakati muna wono chinya chiko chikwama wono to biditi nande to irani paka kiridi to chikiagara ntu bwati machine mata ari ko chikorosi tomato sauce so nande inga kinto kurangeri oje kuligeri nga production ya tomato sauce mune ko gandara so ntoro tine kyombe ya to konyira tam go semuna individual yankonyira segete na atarire kinse mo kinyinge utari gutagoita akagwikire Kampala tata na ikire Kampala alia Kololo stadium Kololo ground military ground aso Museveni yago train ya basigari bae enkararende ane none bichanga akoro ende ndore kanengo ngutiko gandari mate seito yano kya antema I managed to go to Kololo and ane kabateke na rende nkaumira n'abaganda bandi nkara enchira kote industry bneko kolegasi baganda egento kende nasometa oro ekiwono tubwete na into kokoni ekiagera igaria amaruaria yekurende ye wine area ya matoke ebakorosere chinka chiabo ba pack basiri after Kenya yani after a bureau standard ya wekere ya satisfied ngaki amarwa imbu mbuyale aba kote industry yabo itelinga muna se itoga ega ntuntora atwara kote industry mune ina roboganda ikiagara gari yokorgenda go weta ya omochime go yani karoto kwa ndi bichoro toro go weta iga kwa umire gento ke product kete agenda ret pake myoge yogoroche kwama nere bwate market yobakoro scripts otirende wono ntuse itoga toko burukania bari twasie ojere lakini bahari barawo bakonyerese machine na chi machine ekinto chibwata matari yana cyo yan wara scripts ojerende bachioni nando bagotioni kibesa kingia so abuna so metegento nandi onto bwana kwegera tikabona imyoko tutabwatiga turache kogana gosembukuria twalente imyoko kuroro tutirene yego so western moino so ntoroje nanto togenderete nande ogwitire se kyombe keiga ikiagarire na ikire this TV on senfono oje I appreciate and I thank you and ndoje na mogendera boygo and mogende ko ne babanta bange bache iro ke youth imbaroro batamaiti na youth and I'm trying to encourage youth youth sitigabatige ko sugumwa tigumo youth kerikire ime yao e talent yeri obwate nye youth make use of it make use of it yeah tiga ko karanga sugumu kurwa ogenda kuchia no I make a talent yeri obwate ne kiebe na no yo ko yani ogotera make use of it gende studio this TV nkagire tenere ready ko entertain erindo kolaki o showcase to your talent. Yes. Ambia mono sana ntete murabwatera utraso mutima komo kaigo toko irana ndogendera gusanga mange. Mbia mono sana mwanchi muri yeta seni kyandizi TV chinga kyogendete gusanga na intwe imyo murubiri bwensi oboncherelia astogendete gusanga na boncherelia ko rase kyombe gya Sunika Jua Kali Association aba ko boncherelia aho nabagendete ko tosemia gwetera oboncherelia bakondo mwanchi muri ile tetraso mutima komo kaigo tuskato nyegera ngwira ntarasege keke bosio elinde togendera gwesemia amange. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Gesa hardware kisi neduke konia ebintu by'ubwagaci asamaguri uranyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chugwa kenyomba chiria cha Duracoat emirango chibord cha Gypsum MDF boards chitap chiamache chi ceiling boards curtain rods door locks chichabi marble kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batari bimiyumu chukisi Karibu Gesa Hardware, location ya ile Farmer Uchumi Supermarket,
Junction. Asibabu ateduka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye Weighbridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye stachenene ime yomo chokisumo nigobare asesemo ya Gor Mahia Street ime yomo chonthiwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enotisano na ibire kiande yemo kiande inye isano na ibire isano nemo gose enotisano na ibire kianda marakabere ibere kianda inye ibire isano na ibire isano. Gesa Hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire bigeta seni Kiandizi television okwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwitonga ngomuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza igore byage igore linde ndia mutukonzi nomona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire ndengomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorizi nyago koranderio omundu nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magega ya mwanya bantu intukonyara ko bato gosalia so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family diyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Ayene bundi Foreman omonyene nyumba gusomo nyakonda Uhuru Superstores Limited nige ukorentera bi zawadi offer kirumo buko yomo bwisimiti ya Bamburi nguvu cement Bamburi fundi cement Bamburi tembo cement wose seti tile adhesive cement okugura nigora iraniriwe ekerengo gete kiebesa kirumo buko yomo bwisimiti ya nguvu okugura nigo kwiranirwa chishilingi 10 seti tile adhesive uiranirigwe chishiringi 10 fundi uiranirigwe chishiringi 5 nabo yesimiti ya tembo uiranirigwe chishiringi 5 buno kugurime buke menge buno kuiranirigwe chibeza chinyenge rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asenamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Boss Kauzu Muyombe Bosch Adonisi Rumba weekend yetabwa tumuru rumba tari weekend abantu bonse piko tebinga edere show na memo show ya mu kabisa show ya rumba kitoko Mwana tambe Yesu baba kata yena niye Bashapate basalela baba kasete iyo kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange Sheba mwenyewe wayo na manyomo na muziki agaro tukutura chipanda tuabina rumba okuri muziki yakala na akuri muziki yamebo igisukuru
Uliurumba, Chilingala, Chizilizopendwa, Tuobugichi Ohangla, Tuobugie mesiki yonsi ya kare, mono ye chinga kichidi mesiki buneli yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tomanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tomusikirumba, no tujitwamanya korugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya gabo Daudi Kabaka, emesikie menge mianso, mesikie kelero ya rumba, na kweli Lingala, na kweli Sipen, yuspebyo, kurukubulitosa ya rumba. Umerana na babu mkongwe, kere Jumamosi. Tuvezi kumocha, kubate mwezi pi, inyorangani kulia Jumamosi. Chinza nisa nebenenusu, tokiria mabelera, tokina mabelera. Kira litiko. Rumba Imeyandizi TV. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatie kia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere isano na ibere isato na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwongusi Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sechi league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge warabu inyora no mulbeli bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven Captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko lya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 chigosori Imeyandizi TV. Pastor Gidak wa New Life Prayer Center and Church Kisii anawaalika kwa ibada ya nyota, yaani Abrahamic Star. Popote Abrahamu alikanyaga alitawala. Inaitwa Abrahamic Star. Ibada hii itaanza Tuesday, yaani Jumanne tarehe 13 hadi Jumapili tarehe 18 mwezi huu wa 6. Kuanzia Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday tuko na ibada ya Abrahamic Star and cross border anointing. Wherever you are welcome. Utoke Nyamira, Kisumu, Webuye, popote ambapo unatoka, hata kama ni Rongo, hata hapa kama ni Kisii, njoo. Mungu akutendee miujiza na ishara in Jesus mighty name. Walete wagonjwa wapate uponyaji, vipofu wapate kuona, vilema wapate kutembea, waliofungwa na shetani wapate kufunguliwa katika jina la Yesu. Ilikuwa Abrahamic Star. Ukaniuliza nataka nini? Nikakwambia nataka nyota. Ukanipea nyota.
Nilipewa promotion last month. Tena kuna promotion iko kwa njia. Ilikuwa inafaa nipewe hii wiki. Naongojea. Mwenye alikuwa ameniachiri kazi. Sasa amekuja nimpe kazi. Kanisa linapatikana Itibore Nyabaro, kando na barabara kuu ya kuelekea Suneka. Kwa maelezo zaidi, mpigie Pastor Gila kwa nambari 0725628724. Karibuni nyote. Maya kichi basanguru kugira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chego abana matakeire bitabu. Mondongu ebware chiri buga. Ikomi. Kila rituko mondongu bware 10,000. Na, mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche iguru. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Biamano sana umwanche mulebeta seni kya Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunde ya kabere chinga kitoka nitagosanga imeyo murubire bwe seyo bonchereria asitoka ndetagosanga na boncherera kora sekyombe ya Suneka Jua Kali Association abagenda tagokora obonchereria na bigo kwenekya nganko egendereria bale na kwenyorera ngere yabo ya creditko ndo mwanche mulire sensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bakotonyara wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News ando chembara bagenda tagotobwatia asensemo chichi mitandao asendo che Naomi kebagende agoteba count me in mbiamano sana. Teresa Kimundo agoteba good morning Frida pamoja kutoka Muranga mbiamano sana. Nindo che Victor Omondo agoteba connected in kama kawaida nikiwa hapa Nairobi West tuko pamoja hadi tamati mbiamano sana. Nindo che Mokonzi Cyrus Maobe agoteba good work mbiamano sana. Faraja Nyamweya agoteba keep up the good work mbiamano sana. Deno Dennis agoteba keep up the good work. I am watching you live. Kora chinsemo chichia jogo mbiamano sana. Phyllis Omari agoteba keep up the good work mbiamano sana. Asipali maganda takutobwatia gwetera chinsemo chichi mitandao na mbiamano sana ambaro romete bagotobwatia sensemeri live ya CTV akulinde mbaraba kuliko ujumbe yabo mbiamano sana chinga kitogenda gusanga nabo ncheli abaiga akulinde kora tatebingo asensemo yago esta nimete kiumbe kiga ngonyara muri abasupati asikenyoro basupati bali batabwati emirimo batabwati injira yo kwegendereria ngonyara uri ngama ngana manga kubabwatira ni numuna basupati mwese getire na gwetoma gweso asebyombe akiro kende nkyora kwanire goringaniyo pia mano muraria eke njibuno musubati bunanda kwane nkilinga ya tokonyiri buna bangina age kogere kero tu alengi buna bone kero tu abete funded yanda National AIDS Control Council tu akorete na kero ikintu anyorete ngantu anyarete ko batukunya gufundisha nabangina bandi kandu nabalia bali kiumbe tu anyate ko batuko batalira ko bamakurashishini okora tu alenge tu kuna kubatengi biashara tu akore tu tiga mangana ya maru iringa kitu arakora nande pamoja na nakadi tu akorete bono igo tu arochi tu kuna batemia bangina nga
amang'ana ya marua nande kero musubati okonyora oraiduru ne bakore mare di okonyora ng'emechande mingi gocha nyomba bese itayo mukugwana na mugaka nyomba mbuya otware bese yao aita bweso yinyo tubwati injira obwate kebande wete weri kasi keombe onyore karuni kandi gososo emugondo kwao asaka gondo ngabaga kigoro sigeticha kiao oni chinyeni kamusionye karo egere nayo none nyanya nonyora gwatina para aragoba gwakoraki kwirana na nyumba kene to kwanyiro mugakanga mugaka gebiriti ndobwati itiri ko babu nonye na ikende no tachanchira ko kwande ichiro uso mwana bindo mbiri bike ayo to konyara go support umwana bono gwetire njiri na bondo chinga bangi na lera beteneneire banyari ko bakoraki bakonyara kubuguri na bakwiye buguri boka abanyene beteneneire iya retro moremba ase chinyumba biya mana sana aho mugaka nyabarutra tate ingoma ite tobeto gukwanira nga association ye no kurumwa gachagete akore ndo mwanchi muri na roganiti kumanya nga kiago so association ye go sinaro roganiti atwara abantu bane arachaki ningi kelikeganire mbia mono moraria ande mbia se bali banse batorigirete kuru isiko chin korongo rwagusi na diaspora twakire mbia mono litangani ase bali bagenda ko tuligeri abali bagenda ko kongurete gento to genda to kora biyomono nandi nyasati kabaseni asoborori wino mate ntwakagirete ko sento more kugar match mo sento manye ntoro ko se na abantu mbatambwe judi ri to kora o se muntu nari ko na isira kini biyomono for precision enjira mogenda ko koligeri well kulingana ne riswali kwamboririe in fact ekero na tali okay abanta abange nkonya ko bori bari nyomo isonde jusieri moraria joni adenga ali SIDC eito ekera ato vegete so motandao in fact mambiae abantu mbaje to bisieito utaka koma ngaki binte magokora ngaki abantu tora shena inu ngaki to joini elina to nyara ngaki to kwegendre kwa okato kanyara na kero ke na bangi na mbale bali bakora mangana chefs isikari batamanye kaini wate ono na mukore gesta na intwe ekiaga registration ni ke gochakero so monto gwate miaka 18 mpaka gochigoro ntubwatie limiti na chabo mungino mugako mungino mukoro na bakora akoreje kiaga mna wono ikango ntuntoreje paka bangina bakoro bali bwate miaka 80 why umungino yo mukoro na maete korosieke eki mwana wono iga na tware miaka 18 atamaetie kenge ntoki so ntubwata bangina mna wo no mungina giresi o koruse itomata ritibo na maete korosi bitonga na ndo mungino yu na bo chasa astore akero gwachire mune member tagete korosi at finance no tagete korosi ebie na bo to koira asare linda koleki akoro kinga kyo korosi ekeki o tirende ekiaga ono tinga kiakale ebe ekena kiakaire nyono bukima esekerero ali so mwesike akolete anyo metwe so ebintu biri byakale gutakatole ko birania ko beka se emusiemu yeito so tunto bwato mo kwende program ina abantu bakaricha bakisi igo tunto anya kweba ko bwatie karicha nkonya ko robelitole nanga kitoko bweka namo ebinte bali batabiroji incorrenta tora abantu lebo batobumanyi bachi story twabo banyora resources kidogo elinde bagenda likorosi ebinte ebyo abakorosi likinka cyabo kibemanya ko ba dispatch le to other areas se njire ngabune iyo encourage statutory members na registration into egera open into li closed egera open ondo basi na bagocha na bona suneka jua kari kulingana katiba yetu na onye bwate gaiga registration fee egere 6000 alafu na monthly subscription egere 300 iyo
cater for our activity na bono tuikaga iga 300 dinero ya to karaki Waika. Otherwise onye tari ngoro ntwale go cha guikaga iga oikega nto beti funded no nde wensi kurwali so bono na botokorna fee ito gwaka nere a substantial abikiagere biumbe binde mbiro orom na biri byagendereire okonyo gwaka na 30 lakini nto tobegete minimum ya 6000 and ntwanya guchenjia lakini times mna biko nyakogenda no bintu bono byakongira magori wikabichi chenji kiagera no hande to goswa igori yukaiga mwato onye to torochie epinchi yogoswa to korre mana yakobero ochirende so that's why to go yeto ndoli go charge but in entry fee ere nani refundable in case of anything asa omonto narorotete gochaki batware na barabu ya association yabo na barabu egendreri akirikende na bato ya abantu barenga bagutakeru ngikirike gotakire kara na igoro ko kwanera mbwate constitution na bukora kwanera katiba okay association kalenja alenga raisi yake yale gochakira abantu nyo 15 lakini bono yakongire association ni gochakira abantu 35 gochigoro na buba ko gande nande bono iga yakwenda online ikiagera so ko gande department ya MSEA Micro and Small Enterprise Authority ne bono isi na bono ne to buata bono iga iga bono ne yego correct ne tenete bono biombe bya chi association asi bono iga so bono ga bono ne ko register online otirende maswali on detail aya okokero kwa be online then you can want serikali bego kuma no rasigit mbia mono sana anto metese bonchile bonde bwensi mechando nero rombo guitera aibuno musubati stakora tatenga so bonchile obiga na mwaga chagete ko ikarabona iga mechando kilimo guitera mechando yo bonchile mbia mano murari yaro ni mbinge akobaso bonchile asingenju obonchuri buna bono products ito tebe chichia chagite yarenge ambulera litangani yichinyeni abeko nyale kana chingeni kiriyobeke mugondo chiko elia kabere kwa nyoranga nigo nchitageri tuchisialere lyogo mumechando yitu yichinyeni tuchakira ali mugondo tokoreta chingeni yichi tubwate roko mama lyoga ya kenyechi ntubwate metegete tokusunyunta yagera twa spray kuni herbicide bono gwikirabu nabo konyoranga wasialere kwanyora maybe gose twa overdose tsinginyo tubwate dose tomoja nitorenda marioga ya yichiruka tusialere ngo bono chabire contaminated immediately bono gwikirabu naro bonchururi yonyoranga bwichinyeni bwaturirenzi ngo na chiro ntwanyanyora kwanyora oyenga kinere yewiga yembura yomugaso bono gwikire yaturusire ni kwanyo byasare bitu ndio correct umbiri ko babuye na ende ready made bono yi ready market nero gwikire yaturinda irito kanyete ngankuru aseketabo ko arajingeni mune chichitu to gotenga ni sikujiuje kwanyora ngestoki hata keri kuchumbu yakore yaisani bono yakorek ya chiato akaisiko bono nyora ngabu bonchuruli bwitumbura korek buri ko genda manu banyena madase yitari matabu pado naru na bakonyora ngestoki yimra lero chuchumi ya beire nko kuikere ya ta supply yuna uko supply ta koenda kwanyora uri gotebyo yikoirete ya stock litera koraki teraera nebikuru tebiraro chibintu byonse byakongi anye bikogenda mbiri kogenda bi chieme chitokorosi nabo chiro lakini nabe kobera borosi because kinende go diri with thousands of money na watonyero sati nabo chira lakini muntu tara koraki muguri tara koraki tara igo ngara lakini nduru kumoyene rie kogera yane gutoira ngora but we are pushing on ngoi kamore kara tateingo baga kanyabara sensema yago ayo metobona kwa abira se association asent egekege tambe kora tutenga sensemo yago ngikeli kwa rocha abantu bari ba central bago kora kere tofauti na kuruiga sorgongo rwa usi abantu bari mbare bit organized abantu bari ba central mbiya muno morali mna kwamboririgo bari abantu bari mbare bit organized ikiagera anye ba chakire a project wikita boke na ngende gwikega na ngende gwikebe empowered mpaka nyona barai babo nkuba ikabaranga ikiagara I remember one time wekatwale ko tigo signer kwe ntwali gete proposal ya lenge kogenda ikiane chi form twa chitu ko yese embassy America ekera twa
ko chi form chinchi atageta so muchumba ko saini emanya ko koraki emanya ko irworo actually ka tu achito visio muchumbe intonyore ti bokongu yani go tu agenda te to ka muchumbe no aro visiaya ni tukolirie muchumba ko to ko visi to gasoa agatu saini to ka intochi etiara ko se to bwate birenga na tutage tato sere no agali ko sera nkuyu no igali na onye mwakorana mwasikana agenda sawa zo kwenda so lende ke center mbara organize na ane mbabwati manganga ki ngawo ko muchumba ato tebi to kolegendo no bari mu inu mo gwetebi onye muganeti muchumbe ga go chaime kala mo muganeti tari ero go chakobalige muchumbe tai kobalige muchumbe nini mukomurigie oterende ekise ito ga kala tiki tabwati ekonyora ga to kanyirete to tebuna kwenda bukia no intu nande etabi ne aronche mbwate na ane nyombono iga inje nanya ko ganda ko yani nanya ko muchumbo go chakondige umuchumbe nije nkomurigie na motebi into kwalete to tagete naiga no terende so inere challenge nene egarete nyone se itata bwate byombe bikokora bikokora magendo se vali addition no terende aya nande gento kende abachumbe baita bange mbali koni abanya biasara babaka no mbanya go unabona into tole laki esibono iga mo chumbe tu abwate maremo mesaro yuka na mocheti go tuikange the first time muchumba tuigitange the second round bono no muchumbe to bwate bono ga Mr. Charles mamwacha onchoke omuchumbo yu ega asa korara ega korota sunika jua kali asale ega korota sun yani sunika jua kali ababu ko to akire simo to boli ngaki egento kero no mwa kolete ngaki mwa kolete onyoni koro even yesterday he had to communicate to us ojirende igona to ko mwa kirambu yamon ekiagara in fact that's the only area MP as entire Kisii region na roriro gwikaba na jua kali yake ekiagara mna wono iga rank siasa ngaki egente keiga nyogi achage tune monte bisinini ngochi kobakere a big industry ya accommodate the youths and even those who want held delivery baroro kigenda as far as no go so kya bantu expertise koruga igaseito keire expertise ochikinse kinde either within the region yere means in the 5 counties or to go as far as kogenda nyoni kinse kinde abago tuma abantu bono 929 kolingana ne vision yetu eto toligeretinga ki abantu baita batore gaiga tiga to twaro bumanyo bonge obumanyo bogato boni na into bono to ne resource ne njire amo kolosie pro beza gasinchi kali ade baba otirende nyintu yariti ya to create job opportunities to our people yes kero koligereria bitwara dire byombe binge bigocha kire kinebe ande gatiga byagwa kero kende nkimora kwanire inu bune kyombe gya sone kajwa kalization birengo kibiri mu abekire mwaene kiringa ekyombe kino ngegendete kogendera mbia mono madam oma teke ndoke ko kare byombe binge byagwa rangos goto wegi meri the moment ye mo biso liko sumna wona kia lady abe nere kusema kero kenda ba members ba koraki e ba konguza kuchumaiga aya baisa corona muno ande mubwati focus ochibosio na harawe kiombe kigwika kigwe aya egento kende ke itana ande byombe ebyombe ma to chakie kiombe ngo koba kyagere byombe binge bigo chakibwa na kisera kiri ngakirie kikura kikorigibwa noro jabanta bange bago chake byombe ngakusudi banyora kibesa basero na bachu intwe noni intuna bono tolega ngakite twanya ko sero no muchumbe ntwanya ko genda ngatoire satu mukisati weti ko tokenda no to muchumbe togoche ntune kiombe fulani to na intu bono tigo tutaje ko kubwata kikura intu to ko mubwata kikura just kulingana unacha oterende ntu nande to ko nda sa individuals aya ntonya ko temo chumbe na tutagete to ko bwalse ABCD oterende so mna bono for example mo forma na Mary Sariotara ekera ki testore intu talia ki testore na to mo bwalse tikura
ere ga bwate mind yo kuriringa kinande ga lenga se biombe ga tagete biombe biga biribire within Kisi County aranga kibikoba ikijwa kali actually ikijwa kali kiroro kiko parabali addition na kijikoba kiko imokirego. In fact that lady assisted more than 5 groups what you found with the equipment na ande chiende chigenderete nchira kwa chigenderete the moment yakonyoro muchumba wona unoyo oko fund group na ande group ya sustain nyone kelata yoro ata arusi yokobo kwae agende ko sas group inyakire chingobe ekiamna into we are still ongoing. And we need more, and then to get more resources, and then to get more human resources. Or coin, or coin. In the community, to get a coin and the varoro, and vulnerable, because we have them. To what our college school, Naivagochi. We got to so the system we took. Yes. Biamana sana. Mwenginesta. Mwanyoro rabanta sekiombe, nakonyara na omogo chaka na barbuya. Abaikande gatiga baba reluctant bachaka kolege asemirimo yabo. Konyara ngaberu sirikero kenda abantu nabo mwabanyarira sekiombe nande machiko kyali mobegete kero montago so asekiombe oyenekinga ngo ekiombe kigango contribute yare koyikira na koyenekia ngango gendera kere. Pia mono murari. Kiombe gitu ntubwate lichiko. Yo batebanga failure to pay ye 300 monthly. Kogotiga gatatu twamanya bano gwakoriki kwabura ase kiombe egekogera kiombe getabwatiri chike kingiri kiombe lazima tokong'ia machike gere koriki kekonge ono rinde kai kiro ikirabu gokumukwanira tubwate disciplinary committee ekera twamurangiri gojo twamuguri ng'a mechando bwatiri because nabe kunyalekana ta contribute for the last 3 months onyore na chita kabwatira ni wishida gitenere gikayabetiriri ono kuturanyore ng'anero yaringi guriyo gotegereka na batoko gendereri tokonyora ti yaringi gotegereka ganjite intention ari okoraigo wikana suwera tokwana nere onyogo anjo bateba nganje na rosire ne kiombe tuna batoko mwali bagokora ogenda iwarinde ng'a iyero ne korteki ne akora tutengo mugaka sensema yago yumete bano ngwa bete go ichoria kwa bwaterania na World Bank chi organization nchiro kwa bere go kubwaterana chiro chinyinge asoko enikinga ebyombi biri kwaso iringo sukabire bosikora tutebinga sekyombe kega ya jua kali association kega suneka kero kende mpara bibali mu abere mu go partner na barabo well mnabona suneka jua kali tuabeto go partner na abantu ba maisha ba CAC AIDS Control Council ntua jakete na barabo toka partner na barabo ya ekaba bakatwene bakato boost na into toka korega seria takere toka report and that's why to kwa bugito certificate onyole mo collective ya imbale ba kolete bakandika tikabira bakakora babe intunyo mpaka boniga we are receive reporting kiano we ko report ki activity kiri every month nkimo kora otirende ala punto acheto ka deal na abantu bangafu uwo mu women rep by that time galinge sari otara na to konyeta tambe kya na to enebote ko ogato achinguru agato achi equipment mo ngino to kumwakira mbuya mono ora abantu bito bamulinde chikura akini vende all in all asinaria bintu byansi bigocha nyasa gokorobere mwanya bantu to ganyumanya bantakorobere tiganya sakorobere so na to konyete to kanyora chi equipment no mbon no tire tigende to korosi na bono chi donut chi chiro chi korosi boro boniga na bintu binde ibi ne chi masini chi mongino ya na to ete na chi gendrete ntu apartamente no mongino kruku fiki onderi ose ebintu na chi product ya matoke na to ekerengo tu asomereta matoke o gorya mangana clips na lendo to mo PS kuru Nairobi nsema ya Ministry of Agriculture agatalente na chi machine gete na to kumwakira mbu ya mama ro chirende so no ande boni ganto gendereti ko ngoja ko ntoroseti tati no konya na chinga kichinyinga konya to gaiga usi lakini tigango te baba chi abantu na bange batagete ko partner abantu ba juakali in a very
institution especially na one chi ministries che national government nchibwate chibesa chabantu bachiwakali only that you might not know into to again as far as in the national government minister of energy minister of energy ya kisi through the branch ya kisi gaiga nja chiteka train ya bangi na baito igoro ya bitonga korosi bitonga biri bikoro kwa fireless cookers for maragadatu ekabatureni abamura baito korosi nyondi chiko consume chinko chinke ekiato chirinda abantu baita bange babone chinko bago fire chinko bago tumeka bagato konya korosi ebintu ebyo igontoro chena partnership yeito na abantu yego na seseni china ne ministry ne mbuyere na de ministry teyo oragenderere go kana tibwa kibasi abantu bajiwakari keremi ningenderero ikante na konkwenda wantu ni general ingende paka nyono so muntu korokunga no abantu aba kwende judiciary ingisa kwa na judiciary gari se koti kibasa kito njiro inga kichiro echirero wetire bintu biri bagakora ukagaramba umpata kete kolipe biroko mpata kete bakora gento kete ngo bakora sini umuntu ojwakari yes aha abantu abange mbaroro batamaiti gose mpabwenete kubwatirana ne byombe gose ne NGOs babe bagokonye kangiora batebe bono abantu bunabo ngakienene bagento babwente gokora na ndonye bakonyora time ate abantu batige kogenda go concentrate ese bintu bunabono abange bakonyora bakagenda go sine betting the moment you consider ko addicted to betting na ora beto manje ki ani gios ki konya abantu within the region ojerende aya na ande kero ko watch nyone TV be very umuntu gutaka ko documentary ekero ko enda SATV genda kero chinsa cha documentary full up inki document kiegota inki kekendere ko kiwa una ndisi TV tiga ko batonya rigereri take your time tiga ko changa ki bantu bakonya ko kwana gali tinta itiko rigereri bantu bali tiga maybe umuntu oliengo kwana legento ra rusi orro elinde ke ko konye in your lifetime otirende ikona boto ko gotenga ki ai rigereri ki documentary sikire se TV kito elinde kwa karaki kwa so megento kororo ekiagara program te ko bekwa banta bampali baliri no tirende abantu bakobeke program etokonye community na the other people as large tirende na oranya kwa nje muganda gaiga umuganda uyo rure so bo chire gaiga kwa mungu atakire ko mu interview onyora ko tenga kibakwenga marua alia so ataigo kwa affect abantu wait maita marua ande na agosuguna ni chimpoto lakini aliyo maite ne ndagira ine litoke yutita kwa tiene chemical tirende so bono senjirenga bune y'abantu baito tigaba basoma nyone kingaseti umuntu asoma ngaseti muntu gugu ekera gugure gento keriarengere ni mind na bako kenyora na bako nyabinte na kiani kio sinkiroro kigo assist y'abantu bande na ande na baita ne group ne yeito into we are ready to give them information to bari gani to bwate information na we know to bwate information in the books in the cupboard in the shelves odirende to gajetoro batirende monto no mata bantu para no vale bonjari batama nyiti montari bonjari tama lakini como tenía control TV na no I've got a lot for our people only that we don't have access to other things na andenye ndiri wono njenda ko request no mwesimi oito chari sionchoke ekiombe muneke geito akibwatira koboko ato anyo konyara sa konyara ake sukia lise ke bwene tego sukibukia ebirengere bibito ai karanse na into tomo ebirengere dio koruga abugo chibosio ata nyombo njari ita meta wetire se bintu bito kokora ambia bana sana timetinjora tebi sta ensema ya basubati ayo nayo meto kwa bergo kwegenderia basubati mbararo batamaitinge ncho yebyombe nere yeye nkiora bate yamano muraria inchense monda te yabasubati ngenjira baranyaka bakwegenderera tibanyara ko babagwechaya ngantu ntuiseini angana basacha bakora bari n'ikinguru no intu ni intu bano bari bantu tubwate nibo oyetanya ose chinguru oyetanya basacha
into nare ko batebi ngakero musubati atoke ngati list yosoire kiombe kabako ko mongo ko kole kende nebe merigo round because abeko nyarekana nyene nyomba kwa baje rero it's about 50,000 lakini ko turabekana neba basubati basubati ya misini yabo to contribute 1,000 per month abako nyoranga twanyale ko batukwa baje ne nyomba ibonge kiombe na kichinguru ayebuye kabone gato ko nyara se twikire nanye ko iru mwana school wetere byombe bya tokonyire twakora kimeri round kitebo banking cyanyara ko bachiwa kwa kibo tosuguma iwe nale ko enkale cha basubati bonzi pia simole onye tole bwatira ni kiombe kende yonzi igo gakinga kwa nyoriru ebe kange nayo digi kiombe kende yonzi bimwe bekamo ilinde kenyara okora kenyara kugusuguma na iri nyara ko emenyi ga Kenya yito yabo abo gakanyabara abantu bande bametenye byombe ne byabasubati na twakororega na moni metabaga kabande mbaroro barase byombe ngikiri na borobora batebe abantu baito batige gucyaya omungano mungano nde bwensi kogerore abantu mwakorege ntekenene ikyakora agwika kero kina boke na oranya ko gwata bosiringi bwa gakore bintu lakini ekerego ikiramna ebyombe gusota ke korosi kiombe ngo kuira kiratambake ikiagera onyo gutagito genda atambe ungana na wale wengine lakini gutagito amenyo ke speed ka ba igwika ojirende na ande gento kende nda sabe na one of the present women re puito timati abantu nkora bali ti program kiri yabwata musubati ni kotamari na abantu bali batabwati ebyombe warorengera umusubati uri yakore gasi omanepi abo babwene ko mwako bako kiri daika ekiagara umusubati uri ngo ikare byombange actually na hande na tagete gusire byombe na hande ntu tagete ko mugwatsi elinda sire byombe binge na hintu atosirira nyoro o tato tika atosirira nyoro elinde anyare kori abantu bande mbale batari kwenyara elinde tonyara ko bakonya una wono suneka jua kali ne bwate kibundi ne bwate ki yiruka abantu bakodina mechanic mbabwate abantu bakodina shoe making tubwata abantu bakora tailoring embroidery na abantu abayiga baise kubwatira no mo women repoito na baranyaro bakonyire even vulnerable engakinere okonya ne bintu mne bakoroka sanitary towels abantu manto ndetaje gukora sanitary towels apart from omuntu jwakali ese project one of ne ya sanitary towels nto bwate kirenga gyo koraki yo korosia ebintu ebyo tutagete ko partner no mo women repoito elinde torosi ebintu ebyo kyombegete karaki kebege korosi ekebintu ebite ko wana ani nabangi nabo kabarabirose nyona basate nabakwa we design abakuru akorosi egente ekyo bali bakora tailoring otirende so nakitogote ngaki kero muramo nyono bosoko bakaraki obokorworo toigotwa bosoko yes atimeti ngana kyotigalite yo moelio restaurant ya bandesko gali babiri bakurigerera umuroberiga yamano muraria ekinda nyale ko bangu kwana kurwa Sendis TV igonda tebi ngonde wensi piorigerete gusonde wensi ura chanyora information ye igonda abaini kali chinge kibanyora kurwa setole mbali ganiri goso ase kiombe gitu gya sunega chwakara association ngo sengonya babwate iguri rinde na bagoturigia erinde tonyakwa tugusangamo toteba ni ubumanyi ubutwabwate ubwata ikera erinde togendamo ali turamenye nsi itu ya Kenya gere tukini bonchari na Kenya ngima kirkinda maroraino haibuno musubati ase kiombe gya sunega chwakara association na rayaya amarora nendo chinche murarinda atebe nandinda atebe motegera lingelinga asendigerereti ganga inchebuna bona semyaka sengenjo yansongereire amarora nendo chinaringa ase toigete ebichana bitu biri birororo mbinya kambinya arako babigo koraki biko byoka kurwa gwetera ase kiombeke na ende ntwariganetie byo yani
abake bandi vijana binde the youths banyala okoraki banyale ko request banyala gotochuini abange egekora bondo je gotigere geteke tubatigere ndutwara abadvisory ase twabaikeiri babwate rororo egere gendo keligetigara rororo ngabona bagotu twagechagete iyere ligasi yaito nga na indu twakirwa ne kurutuo na ini baka gyachira okoraki gyachire goikase kirega ngo baini kale chingamba kwa moyo bachiche nande baba banyamukia singe bona sto ikire no nyamba akuru disukuru ndo tigere tenjera anyare ko bogoja togendereri intu bono chingurungo toerera chire seri gwakwanira abasaya mbere bamaitenga ekero gosoa ikiombe bagodili ne chibesa bwangu ngira bate oino rumu cyane chibesa botambo ndo sipine bano nyamugondo intu ebine bintu bya magoko ekero bire bya magoko tari okoda kingi mo koreki ogendo ichoso more kurwase kyakorete ase kyaringe wani yakubate buna bana bwasisuna gajetu cyakali yu ntubwate mbake getiyo kirekenene ikitwali kanetie ni specialist na bera atoke na asuwa akali igomigete utabwati ground ngo tayi bichana bichi chaye setole na bato ko beke bentembro shit anyale ko bokungana na intu aga chaga shedi yako anyale ko bokoli gashoro turu ekyu ngo nyara ari kumanyikana bono okoba neki umbali ali asaga kaliwe gatote usema shirani akali usene yakona gete tauni akamigita akale yakona ime na beko nyale kana takora kitamanyikana lakini kara acha setole singe ground ne kanana kere na bako nyara okora na bako nyara kumanyikana na bako nyara kwa gagoikereka ngoto kumwari gani gagocha bese jinji kora echiale kubulia gaite ngagocha piki lakini amishwanga kara asoe magu weka piki chibesichu liamana sana omugaka nyabara asorongo rwagusi kero kendenki abantu abwenete gokora elinde byombe bigenderera egente kanene discipline digento que referencia onye mo gutwara discipline se mangane byombe mo konyara ko genderera igogo ka entirely go kamotware discipline na ende ekero korosie gento tuga ningo ke chakerero onyora matunda lero genda ngora as time goes by na riko chakora matunda egente ekyo na ande go ikobo muntu ri tolerant ebintu bine na bora nyonna into as far amna toko karevinte ke go sina toko karevinte success muna to aga quality we have been using our yani toko tumeka chibesa kito kuro mefuko ojerende nto anya konyara funding ati besa nchiri chikasungira segete toko na twata para nao ojerende into toko tumeka kero kende chibesa chinyinge kuro mefuko ite kiana oranya contribution ya members mbale batara contribute yanyo ale chiri robi sine chinke ngo ndutaite ko kore bintu gete 1 2 3 ko sinko genda tule safari ntambake eto kutumika chibesa kito igo tiga ko kwobwa genda anda banta baito nyona basacha baito tiga ba tuare obolemeraria ba join nyona bangina bali sibale ekiagera kera ba join ya bangina nko bale polite na ndemba mbabwati bokora una basacha bange babwata bochanja chanja igo na bakonya ba ekonyire na ndenge tokene na ko request nyona barai baito bali bono baroro kutakara KMCS ki asikiri kionse pe bachore chi committee mbale je bachore chi committee ki kodina mangana ju akali tabadali ese byombe bira active obali bachore seje onye ko chore ese committee ya trade ni ebiasara ganda ese byombe birangeri nyombe bibere bitatu bine bitano birangeri barasa okay taba abana siasa baite bakoba ko gocha sawa kwerende asaba na members ya baiga ega mamatena bagoikagaria kinza jemno kutana mnoera kosa wali kibesa intu sune kajua kali nto kwa tabio intu tigabachi chemba twaro bwoba gendo tagete batone liesera eli baite timali ko seri babwate imeae elinde batatebe ekiagera engakinere na chika ko tenga ki engakinguikere otagete omo na wone greenhouse iri twanyorete area MCA
nero to sainireti erinde to muinjini ama kokoraki ko teba ne kende kigende aria asiba ekebe kworo otherwise onye ntochite koricho mwari MCA ko takwenya twarenge ntware ko kenyora so igoti gabantu baito byombe bari be byombe bamanya barayi bari to chorete busiaria nabinginjo mono tiba baikange una bono moisimo acho nyomba chito ko mwakira mbuya mono tienya sanya ko mubiko na no erororo ikiagara no muntu korengereria nando gokonya ebwango nandere una kwa mwakire simiga te ikorere ngarere butoke gagote na kose karati gake kone mukutano inde ko gwakira nano mwari go gwakira no jirende abuna gwa baraito tagete tari murayo gwakire simi ta onye igino nando nyega nyongo pakanke taigo chikugwakira maybe umuntu nekente point nera tata ko kotebya mana tari rasi mna nikibeza tata kusaba no nto twaro borero borie yani syndrome iriyo kokoraki ngogo takakero kuiko somurai na nikibezo tagete shwari gente kikirake mi I discourage it ikiagara gento tagete ncheni information ekose antambo kuchumuno gari muna wono iga ntobwate kiria kinyingi nyo Nairobi astura nyore kibeza kuru nje naye ko monyora nyo motenga kimwisimiwa nko ngene bore nyore committee ya nyore beza egende pakaruguru gari nyore bintu gite erente ro munjali go serente ro mugusi atilachi yes igoro nyono mugabano itu neone na auto como tebe ngaki tanya kwibisa mono tigata alile byombe bia iriale ko ligi chikora ngo ikalenge se byombe lakini wono ngayali no arasali ojere igoto como tenga kiti ganyo era to ikange elinda mai na intunga barabie ekiagare in the region yare ya Kisii County mune bikoro tebi no bikorosi buoye ekirege ento no ge kokorera buoye kitensi buoye no chi kokorera mari kitensi kite chikorusi buga cyana paka Tanzania ne kuri to kutumika tari eriende ogo kunega kwanya gatanduka into to gosambereria otirende I hope next time we mo gutamate morano na chigo sambereria iyo ntu go sonene charani kyagere go sonene charani muna liya bamura bakonye beka kerama ko chigobekwa okonyo bakongusa ali se charani yaedete ya tabora yo pakamate so into to what the technology ende ngao sana chi chuma chi to kutumeka into ne chindito ojerende yani mo bira no icha otari ko imokino ngoire uchiari na ne ko koratore chiri pe achi chi etenti chi ara entiri ko se chuma chi abunekire ngo koratore na ne into na boto na to sabuna to tebe na chugo chi moga no morosi shedi into within no time no to we ko torosi shedi Serkenda ama emiake tanire bosionga yoro cheke ombike gage goika. Okay, we have been konyoro to kwe kokota. Agwetire senge nje chinguru chito konya to bwate. No bo manje buri poketo konya to bwate. Lakini wono metoko toko kanda gochia. Ntoka krete ko chibosiga ika capacity building ne cheso ese kiombe. Ego so capacity building ego chago so ne to igura sini. Kego to igura. Within amatoko makale bosio na bokonya to attack ko okore bintu getebi ko yani to igokora na bono to gokora to gocha okore bintu bia na hande to beke bonchari eto na gusi eto se map ebwenerete ya ambia mona sana karunge ngana yawo yo moeli kegera ndoche ibiro bito byatanyorire kai okay engana ya ne yo moelio kwanza gente getanga nande foremost wongwa kera abantu ba DC TV oso gutwalika ni station yao ande mosese nibwe ande tigenya sanya ko bagata kinga kichonsi linde onyare goikera bali batara ikereka otirende egya kabere enchenda request ya saba chumbe baito bali to bwate va ebiombe biribere active biribira active bakoleki babikange babiboria maswali nande tiga batike gotuma abantu kyagaro gotuma omuntu akoe iyasei etagwena inchwa ebieka karansa na intulige time ai karansa na intwe elinde azotebi na toteba nile tobura ni maswali mna gwato bodiriga wono kola nginyo na gwa ngaini mwa na tutwacha wojinga boke ngaini kubwa mna tutwacha kete so egento kende ngo encourage youth baito nto bwate bintu bakoroka Tibet yani rende chikwere chobo bundi
tigo muntu aragenda mwana aragenda arakorega obubundi ara somibwa ikiagera gari tiori nero asakori ikegento mainga ki cup negeko negekombe aya kepu ne egekuneko nojirende so bona atafautishe nyuma taraje gokoraki oja juakali nojirende so kera goja juakali maito muntu juakali kero kenero muntu ranelog nojirende igo injira gotamuka otorokorra nojirende na ndachi chino bomanyi kurwaria acha atamento ujusiende ene tumako gana asigo nande nko bakira mbuya mono ane gwakira nyona bali bali gotorigereria mbuya mono ekiagera moso kwira kidega chinonke gosoma kuri story nande motoremererie asitwakora magoso gaki mutwabere asitwakora buya nande twaftabire mo amina bebele satimetia bantombaroro ko oratumira maiga abantu nabange nimbwate iroka munaone kiombe gitu nabo ngutoko getomera maiga ase bali batorigereria nabasani baito bali within ese jua kali cheto cha Kisii County no mweshimiwa ito Simbarati etoko motomera maiga natomate mesta karibu injubwana tata to watira negente kenekerito nande ono mo minister ito we kwerende o trade onchoreria wanandemu eto gwakira mbuya mono gatokobe sabari engi mono kujibugana ndo gatoirania yasati kanyako sesenia no murana ale tu arengenere Mr. William omo director ito sense mo ya trade na nento gwate Dr. Kiage semo ya trade in fact yabaga buto ko bakira mbuya mono asegasi ya bakora nande William eto atakire tukorunsa ali tune kajwa kale kere gochaka no tuli nere mpaka wale to gwake nyonki age no twalenge nere korugo in fact those are good leaders yes na abana bali beito twatiganka na bali bande to kuja komera chinza chamara kwa weka to kwende kwa kanisa aya mwana Adventist na bana we kwa ya Itiria Central Church Choir na ngungu nyakira mbuya mono kiagera se set piece to kende tego practice tutakutana kesho mbia mono sana tingo siekera isko esta na nimetawa ntombaro roba create na eva kwani ya mano muragia soko ngari magere na nchienda ile liwageri okwanya abamintu na wano ndakwanya sango ya no kale bomali wagali ukurukwa Ronald Umbati erenkagerete na mwarati na muteinga arole ndis TV onara baratinga ndane nchiko ba live kamora nchi mora igurira ngo ngoja mombrief nganga kiarenga abana bane na barabu Steve Justin Regina Pauni bakwani na bana kwayo wana ari kurubura bwesidi abarumambi ntura umerana kininga barabande mbamanyita mana balise bane nabasanyi bane bacu akali na no munyabiasara ndisune kayita asesi yosera nkura oni ndechi abarabo bangina bane nimba kwani ambia mono sana mimono sana so gwikira na ase studio yaito na boigo gwanchirana agusanga na into na kwaina no bose myakegima guche aso mwanchu murigevya mimono sana nayo mwanchu muriria kwabere ko gusanga na into ko twaga chage to muroberiga gwikira bona igato ikira omoiria na gosemera kwane kuna kwabere ko wesemya mange gwetera obonchereria korwa sabanya kyomba baiga korwa sensemeri ya Juakali Suneka Juakali Association ababere bagotoerera obonchereria bwabo korwa gachagete gwikira bona igakondo mwanchu muriria gwikira abono ngokorera umuroberi weli tukoria rero nyara sinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook na bakogenda gotobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News maiga kamera soko nikibina ebicha na boigeriogi ya gwikira sole asenchira ya bene nere nyanchama abige ili trene Frida Kirubo ngokoganiria oboligereria borobya tumirane weekend ili tukulie Jumaine asomorobeli obwense iyo bonjere twaro boligereria borobya